Bonjour. Assalamu alaikum, watukufu ikao ndo mridungao harumwa ze mbawa za matangazo zahatru, walio masiwani nani walio pvondze. Mtsutoneza ze fursa wakati hama ndapvaha. Nimwambieni ukaya usiku wa leo, amali namna wandru pia ujua ukaya usiku mashuhuri harumwa mdrumshe. Usiku ukao ulemengu pia wa usherehi hasibabu nde ze haki za mdrumshe, tarehi yahe 8 mars. Donc, leo ritamani ridje rikaye pvwadzima nanyi harumwa e Club Académique des Jeunes Comoriens. Rihadisi mbapvi miongoni mwa ze taabu ikao zikaurema mdrumshe, hau ngazirema mdrumshe hata leo. Donc, ngasi usoni mwanyu pvwadzima ne Club Académique des Jeunes Comoriens. Wanazioni ikao ngwafanyao misomo harumwa Université des Comores wadjitsanganya hasibabu nde sharia. Donc, yapvo usiku hama leo, shababi hama nda shinu ikao zo wana miongoni mwa ze objectifs zahao, wadai ze haki zahe mdrumshe nane mwana. Donc, yapvo idjo kaya rikosa ka usiku hama leo unu, karitsaha ronesa mbapvi ze fikira zahatru, hau raonesa mbapvi zile ikao ndo zidjiriyo hasibabu hau harumwa ye mdrumshe, holiho nde ze violences zontsi pia, ili pvahe mdrumshe yadjuwe yakenadji yadai ze haki zahe. Donc, haizo bese karina uka wali hakuu, ngaridjo pveha ze micro harumwa wanashe hatru, ili wadjitamke harumwa izo ikao ndo waonao. Naam. Bonjour, je m'appelle Fazila, métisse malgache, membre du Club académique des juristes comoriens. Aujourd'hui, en cette Journée internationale des droits des femmes, nous allons explorer le rôle crucial de la femme dans le monde professionnel et les défis auxquels elle est confrontée, ainsi que le moyen de promouvoir l'égalité des sexes sur le lieu de travail. Dans le monde professionnel, plusieurs femmes font face à des inégalités incessantes et des privilèges non respectés, tout en sachant qu'elles exercent les mêmes fonctions avec les garçons. Sur ce, c'est ce qui nous pousse à dire que les femmes subissent des inégalités perpétuelles dans des domaines professionnels. Pour répondre à cette question, examinons maintenant les points suivants. L'égalité des salaires. Sur l'égalité des salaires, les femmes continuent de gagner moins que les hommes pour un travail équivalent dans de nombreux pays, alors que dans la Déclaration universelle des droits de l'homme, l'article 23, alinéa 2, stipule que tous ont droit, sans aucune discrimination, aucun salaire égal pour un travail égal. C'est ce qui nous pousse aujourd'hui à dire que les femmes sont maltraitées. Encore dans l'accès du monde professionnel, les femmes ont souvent moins d'accès aux opportunités de formation et de développement professionnel. Un exemple, une étude McKinsey a été faite et qui nous montre que les femmes ne représentent que 38% des postes de direction dans le monde, illustrant des déséquilibres persistants dans la représentation des sexes au plus haut. Sur l'accès à l'éducation, bien que des progrès aient été réalisés depuis la chute du régime taliban en 2001, l'accès des filles à l'éducation reste limité dans certaines régions, en particulier dans des zones rurales. Les attaques contre les écoles pour les filles et les enseignants et les enseignantes sont trop courantes. C'est ce qui nous entrave l'accès des filles à l'éducation, alors qu'on sait tous que toute personne a besoin d'être éduquée. Comme stipule l'article 26, alinéa 1 de la Déclaration universelle des droits de l'homme, toute personne a droit à de l'éducation. Force est de comprendre que personne ne peut être privé à l'éducation. Dans le cadre de la participation politique, voyons en Afghanistan, les femmes afghanes ont gagné en visibilité dans la sphère politique ces dernières années avec représentation accrue au Parlement et d'autres organes gouvernementaux. Cependant, elles continuent à faire face à des obstacles tels que la violence et l'intimidation lorsqu'elles cherchent à exercer leurs droits civiques. Cela peut aussi nous renvoyer à la discrimination basée sur le genre dans le monde professionnel. Aujourd'hui, aux Comores, de nombreuses entreprises, des postes de direction et de décision sont principalement occupés par des hommes, tandis que les femmes sont souvent des stéréotypes de genre profondément enracinés et des normes culturelles qui considèrent que les hommes sont mieux adaptés pour occuper des postes de pouvoir et de leadership. Alors, s'il vous plaît, il est temps de donner la place à la femme. Merci. Marahaba mendji, mwambiani ukaya, harifanya nile walio ngapvo wandru wendji kao ngwao pvondze kwatsuelewa shikomori wontsi pia. Nusu yahawo ze discours zifanyiwa he lugha ya shimanga. Sha kena uziya ke karibili ya mbapvi harumwa izo ikao zionesiwa yapvo ukaya, mwanamshe hatru harivirilia harumwa nukta zindji ikao zo muhimu hakuu, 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 walio nde ze haki za mdrumshe harumwa ulemengu wahe ze hazi, harumwa ze hazi mbali na mbali, ikao bangi hao harumwa ntsi zindrwadjina, mdrumshe wakati mdru uka katsuhundra mshahara mdzima, ndaye na mdru hazi mdrume, wakati ikao hazi waifanya wangu ndzima, izo miongoni mwa ze nukta ikao ye mwanamshe hatru hazivirilia pvanu, donc hakaonesa ukaya ulemengu wa leo ngwawanao no ukaya emdrumshe, eka ngufanyo hazi ikao ngiyo sawa ne mdrume harumwa ze idara mbali na mbali, sha wakena égalité de salaire. Haronesa tsena ze haki ikao ndizo muhimu emdrumshe yazihundre, ukaya pvanu ne sisi wa Komori si udjuwa helewa wakati, nukta ndzima sharia yelewa nayi, ye ukaya ye mdrumshe wadjau, ngena haki yahundre no msomo wa lazimu, oritsambe ukaya, wo mdrumshe lazimu yende yakentsi harumwa hazi fulani ikao yeka tsuhutajia, hau yende harumwa mva fulani ikao tsi ndo wa lazimu ho wakati, sha ilazimu emdrumshe yanikiwa ye bahati sawa ne mwanamume, yatrilwa ho shioni, yatrilwa harumwa ze likoli mbali na mbali, ili yahundre ye bahati sawa ne mwanamume, yasome ili mauri yadje yakaye mwanadamu. Haonesa tsena wadjau, harumwa omva wahe siasa, yokaya, e siasa leo harumwa ulemengu pia, malheureusement, emdrumshe ngena funvu shashi hakuu, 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 sha wandru wendao mbio ukaya, ze ntsi ngazi avancer hakuu, ili wandru washinde wawane neze ndrongoo izo emdrumshe pvahe, yahundre place ya lazimu harumwa ye politique, ukaya, hale mwanamshe kadjaka udjuwa ye ndziya harumwa ye mabehewa ya mabango ya siasa, sha ulemengu wa leo hawa ukaya ze haki za mdrumshe, wandru wendji wendao na uzendelea mbio, wendao na uparisa place ya hambapvi hambapvi, donc izo izo ikao ye mwanamshe hatru haronesa pvanu ukaya emdrumshe lazimu yahundre omshahara wahahe sawa ne mdrume wakati ikao ngo harumwa hazi ndzima, emdrumshe lazimu yanikiwa ye bahati yasome, emdrumshe lazimu yanikiwa ye bahati yandjiye harumwa mabehewa ya siasa, ili yaonese ule ujuzi ikao ndo wahundrao harumwa majumba mbali na mbali. Haizo, rikandza ritarajia mbapvi holiho ze discours ngazifanyiwao he lugha ya shimanga, ili rinike bahati tsena wananyasi walio pvondze, watsi wa Komori, hau wa Komori ikao kwatsushinda waelewa ndrongoo ya shikomori shahatru, sha ikao lazimu tsena wadjau ritarajia mbapvi ye lugha yahatru ya shikomori, ili tsena watsushinda waelewe shizungu, washinde waelewe. Wakati ula, ngaridjo ridjiri pveheze micro harumwa mwanamshe hatru wasaya, ngawena ze antenne. Assalamu alaikum. Je m'appelle Hamida Msaidie, membre du club académique des juristes comoriens. À l'occasion de cette journée de 8 mars, qui marque la Journée internationale des droits de la femme, je vais vous parler en quelques éléments relatifs au mariage précoce, qui fait l'objet de plusieurs interrogations dans différents États. Selon une étude faite par l'UNICEF dans plusieurs pays d'Afrique de l'Ouest, il est révélé que 44 % des femmes de 20 à 24 ans ont été mariées avant leur 15e anniversaire. Cependant, l'article 12 et 24 de la Convention relative aux droits de l'enfant montre bien que l'enfant a le droit d'exprimer librement son opinion sur toutes les questions le concernant en fonction de son âge et de son maturité. L'enfant a le droit d'être protégé. Ainsi, nous allons souligner quelques conséquences du mariage précoce. Il y a les éventuelles violences conjugales, une santé physique et mentale menacée, une jeunesse détruite et privée de l'instruction, pour ne citer que cela. En fait, pour lutter contre cela, l'idéal serait de mettre l'accent sur l'éducation pour tous. Ensemble, disons non et non au mariage précoce. Merci. Marahaba mendji, washilizi watukufu, ikao ndo mdungao ze mbawa za matangazo zahatru. Karidjadja rirengeani wakati mwindji, mwindji, mwindji. Sha ridja rionesa mbapvi ze hatwari ikao ngaziparihanihao harumwa omdjuruhu no mrwariyo bangwe za haki za mdrumshe, randzi nde mwanamshe ikao ngena maha mishashi, waswili wandru washe ikao ngo wandru wa duhazi. Yo nde maana pvoko wanashe hatru wakahonesa ye makalima yahao pvanu, waonesa baadhwi ya nukta za sharia ikao ngaziwaniyao ye mdrumshe randzi ze déclaration hau Déclaration universelle des droits de l'homme, na sharti zindji ikao zontsi pia ngazivirileo ye mdrumshe. Yo nde mana pvoko holiho wanu wandru washe wasomao sharia, wasana pvao, waonese baadhwi za nukta za sharia ikao zidai ze haki zahe mdrumshe, zionese muhimu yahe mdrumshe, yapvo karidjadjo shangaya ikaya wanazioni wasomao sharia warivumbulia texte za kisharia holiho ndo mbirilio ze haki zahe mdrumshe. Yo nde mana pvoko mwanamshe hatru haonesa ye hatwari yaho wandru washe, hao wana watiti ikao ngwatrilwa ndolani harumwa ye mahamisha shi hao, haonesa ukaya harumwa ye bara la Afrika pvafanyiwa mitwalaa na UNICEF, waonesa ukaya mafungu 40 harumwa 100 ya wandru washe ikao ngwatrilwa ndolani, raha wadjaka wawaswili ye maha ya lazimu, hau raha wadjaka wawaswili ye maha 15 yahao. Ridjo hamba ukaya ha masikitifu, ze ndrongoo izo ngazitsongezao majeraha mendji, ngazitsongezao ajali zindji, ze ajali izo ye mdrumshe ngudjihundro, ye mwanamshe kadjahundra ye bahati ya soma, ngudjihundro hanikiwa mdru ikao katsushinda yamwelewa hau yamnika eza lazimu, hata wakati ze violence conjugale, ze mbwana hau ze ajali zidjiri malahoni, zontsi pia ngazipvitsiziwa wana wao, ikao miongoni mwa ze hatwari yazonesa. Ha mwiso haonesa ukaya ho kariwane na ze ndrongoo ikao ngazidjiriwo harumwa ze ndola za haraka ikao e mwana katsuwahi yawaswili ye maha, haonesa ukaya inu mbwana yahatru sontsi pia, ilazimu riwane ze mazama zontsi pia. Mbaba, mdzadze ketsina ukaya inu mbwana ya mhuu hau mtiti, hau ya mdru mume hau mdru mshe, sha ilazimu sontsi pia rivirilie ili rikena société idjo kaya harumwa hawa ya amani idjo yenshi he namna ya lazimu. Apvo nge kandza ridjinise tsena ha ufupvi, raha ridja karibeha ze antenne harumwa mwanamshe hatru wasaya ngawena ze antenne. Assalamu alaikum. Moi, je suis Roland Mohamed Saïd, je viens de Tsaweni. Je suis étudiante en droit de l'Université de Comores et je suis membre du club académique de juristes comoriens. Aujourd'hui, je suis là pour parler de la date du 8 mars, qui se trouve être la journée mondiale des droits de la femme. Comme nous le savons tous, depuis des siècles, les femmes subissent beaucoup de violences. Mais aujourd'hui, j'ai choisi d'échanger avec vous sur la discrimination envers les femmes dans la société. Avant tout, il est nécessaire de clarifier la notion de la discrimination faite aux femmes dans la société. Il s'agit des inégalités auxquelles sont confrontées les femmes au sein de leur environnement social. Elles sont réprimées par l'article 30 de la Constitution de l'Union des Comores qui déclare que l'État garantit le droit de la femme, de l'enfant, de la jeunesse, des personnes vivant avec un handicap, être protégés par le pouvoir public contre toute forme d'abandon, d'exploitation ou de violence. Ils sont en plusieurs sortes. Écart salarial. Les femmes sont souvent payées moins que les hommes pour un travail équivalent, ce qui constitue une discrimination salariale basée sur le genre. Deux, plafond de verre. Les femmes peuvent rencontrer des obstacles pour progresser dans leur carrière en raison de barrières invisibles qui limitent leurs opportunités de promotion vers des postes de haut niveau. Trois, violence basée sur le genre. Les violences physiques, sexuelles et psychologiques à l'encontre des femmes restent un problème majeur. Cela inclut le harcèlement sexuel au travail, les agressions sexuelles, le mariage forcé, et cetera. Quatre, accès inégal à l'éducation. Dans certaines régions, les filles ont moins d'accès à l'éducation que les garçons, ce qui limite leurs opportunités futures. Cinq, mariage précoce et forcé. Les filles sont parfois mariées de force à un jeune âge, ce qui peut les priver de leur enfance, de leurs opportunités éducatives et de leur autonomie. Pour les femmes, cela peut entraîner des conflits dans le foyer, voire une répudiation. Six, stigmatisation de la maternité. Les femmes peuvent être discriminées ou marginalisées en raison de leur maternité, qu'il s'agit de l'absence de congé de maternité adéquat, de la stigmatisation des mères célibataires ou de la difficulté à concilier carrière et famille. Sept, normes de beauté irréalistes. Les médias et la société en général imposent souvent des normes de beauté irréalistes aux femmes, ce qui peut entraîner des problèmes d'estime de soi et de santé mentale. Huit, accès inégal au sein de la société. Dans certaines régions, les femmes ont un accès limité aux soins de santé reproductive, y compris à la contraception et à l'avortement légal et sûr. Neuf, lois discriminatoires. Dans certains pays, il existe encore des lois qui discriminent les femmes en matière de droits, de propriété, d'héritage, de divorce, et cetera. 10, double journée de travail. Les femmes peuvent être chargées d'une double journée de travail, c'est-à-dire de travailler à l'extérieur de la maison, tout en assumant la majorité des tâches domestiques et de soins aux enfants et aux personnes âgées à la maison. Pour finir, nous dirons que ces formes de discrimination créent des inégalités et limitent les opportunités des femmes dans de nombreux aspects de la vie. La lutte contre ces discriminations est essentielle pour parvenir à une société plus égalitaire et juste pour tous. Merci. Marahaba mendji, washilizi watukufu pvanu mdungao, mbese intervention yafanyishiha apvaha, yonesiwa baadhwi ya qualité, yele washimani warambao discrimination, ikao ngedjihundrao harumwa miva mindji, wene mana pvoko hapvirilia emiva yahe wandru hazi toujours, harudi hapvirilia harumwa emiva ukaya baadhwi ya mabavu yahe ntsi yahatru, hau yahe ze ntsi zindrwadjina, ze ntsi za ulimwengu pia, mdrumshe katsuhundra ze haki za mlazimu hasibabu ndapvo yakaya nge mdrumshe, weliho ndemi ba, nde mikabala ya usoma, au nde mikabala ya ufanya ndrongoo zindrwadjina. Zizo ntsi pia zitsongeza, mdrumshe katsuhundra ze haki za mlazimu. Mbena ka usiku wa leo, nuka udjari hadisi mbapvi, ze taabu ikao ngazirema mdrumshe, hau zikao urema mdrumshe randzi muda mwindji waswili, wakati wa leo unu. Nike nde mana pvoko hafanya kusudi yarivululi ye ndrongoo zindji ikao mdrumshe nguzihundro comme namna ya ukaya ramba au discrimination harumwa ye lugha ya pvaha. Karina ukaya wale hakunga ridjo ulia mwanamshe watru mbadjina yaonese izo ikao nde yafikiriyo hau ze taabu ikao ndo zirema mdrumshe harumwa ulemengu wa leo. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, honorables, chers médias ici présents, salam alaikum. Avant de commencer, permets-moi de me présenter. Je me nomme Aliatou Zaharia, je viens de Hahaya et je suis étudiante de la deuxième année dans la faculté de droit de l'Université des Comores et je suis membre académique des juristes comoriens, du club académique des juristes comoriens, pardon. Comme nous le savons tous, cette journée de 8 mars, journée mondiale des droits de la femme, est une date mémorable dans le calendrier féministe. De ce fait, cette date met en valeur la place de la femme dans la société en lui attribuant ses valeurs et ses principes. En effet, comme nous le savons tous en plus, encore une fois, la femme n'a cessé depuis des années de subir de différentes formes de violences, dont, parmi tant d'autres, les agressions et les abus sexuels que subissent ces femmes. C'est pourquoi j'ai choisi le thème de la violence et agression sexuelle afin de vous montrer de long et en large les problèmes que rencontrent les femmes dans le monde d'aujourd'hui et comment ils se sentent après être agressées ou violées. Je vais vous faire partager un texte un peu mélancolique. Il faut pas pleurer. Dans l'obscurité d'une nuit sans fin, l'innocence se brise et le malheur s'installe. Déprimant seul dans mon chemin, le viol est un poisson insidieux. Cruel chagrin détruisant des vies, laissant des failles, je m'exprime. Ne suis-je pas un être ? Si. Je suis cet être déraciné. Je suis cet être déraciné que l'on intimide pour l'intimité. Je suis cette petite fille déflorée, criant douleur, traumatisée par la peur dont chaque mot, chaque cri résonne. Je suis cette femme agressée, violée par deux à trois hommes. Les cicatrices restent profondes et l'isolement, le silence prend le dessus. Dans cet abîme noir où l'espoir semble effacé, les yeux fermés, je me force à étouffer les sanglots qui coulent. Ne suis-je pas un être ? Si. Je suis cet être que l'on traumatise, que l'on minimise, Je suis cet être que l'on discrimine par tous les moyens. Mais je suis fatiguée, ravagée par la peur de m'exprimer alors. Je crie justice. Que justice soit rendue à ces courageuses survivantes qui se battent contre la violence, tendant à se reconstruire, portant le poids de la honte et du dégoût et au trauma persistant. Aujourd'hui, 8 mars, brille la force des victimes meurtries, criant de l'aide, cherchant justice et leur résilience, dénonçant l'injustice qui brise le silence. Sous le poids de la pression, elles trébuchent face au regard des autres, toujours prêts à juger. Et leur liberté se bafoue, leur dignité se voit réduite. Ne suis-je pas un être ? Si. Je suis cette femme, noire ou blonde, quelle que soit ma couleur de peau ou d'où je viens. Mais je suis née libre et égale et demeure égaux devant la loi. Et pourtant, on m'a volé ma langue, on m'a volé mon avenir. Mais il est temps, il est temps de briser les chaînes, que notre force soit notre arme. Qu'on ait droit à la vie, à la santé et à l'éducation, car ce sont des principes fondamentaux et inhérents dans la Déclaration universelle des droits de l'homme. Il est temps qu'on se fasse respecter. Alors stop, nous ne sommes que vos mères. Merci. Marahaba mendji, ngari wasuliyo harumwa ula wakati djoka ukaza kifu baada ridjo para mbanzi mdzima. Djela raishilia baadhwi ya wanashama wahe shama sha Club Académique des Juristes Comoriens, waonesa ha uradji zila haki za mdrumshe ikao lazimu yanikiwa. Bide mapvoko rirenge shwabaha usiku wa leo unu, ridje rihadisi mbayi pvwadzima ndasi nao, ili wadje waonese yala mahoza ya mdrumshe, walile waheze le dji la mdrumshe, harumwa ule mwengu kamili, waliho nezitrendwa ikao wakati mdrumshe mdjeresiziwa, waliho nda zila haki ikao mdrumshe lazimu yanikiwa sha baadhwi ya wandru kwatsu wanikazo hau wandza waziwaria, hau nge washelezi za hako ukaya Déclaration universelle des droits de l'homme ikao wandru wendji, harumwa ule mwengu pia ngwaendelao mbio, ili washinde warumie zendro ikao ndo zamba yapvo, hasana wazivele haku, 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 ukaya mdrumshe ngena haki ikao kapvatsi mwanadamu ya lazimu yambohezo, yele mapvoko kwadjaka urantsi ushemeza ukaya mdrumshe na pvamwa ukaya e société ya shikomori, e société ya hule mwengu kamili kaina udjuwa ukaya, ekaya mdrumshe habarilwa, haizo ngamdjo karibisa ridjo kazi antenne, wanashama waho wanashama ikao ndo wako upvanga, wanu rambao maslameur au maslameuse, yadje yarinike baadhwi za makalima holiho ndo usiku unu hatamani yadje yake pvwadzima nasi, ili yaonese izo ikao yafikiriyo harumwa umba wa kibanzi. Na wakaya weyi de mdrumshe, unu usiku wa mdrumshe, yode mapvoko, utamani ike wandru wadjo intervenir pvanu leo, ike wandru washe, ili waonese zina nvu ikao ndo walo nizo, hasibabu ndo ukaya wawane nezitrendwa ziziro ikao ndo zidjisiziwa mdrumshe. Mesdames et messieurs, assalamu alaikum. Je me présente, je m'appelle Zaina, je viens de Lalimbadjini. Je suis étudiante à l'Université de Comores. En hommage de toutes les femmes, je slame, je déclame en honneur de sa beauté et de son charme, une belle créature, une source de vie, une si belle et jolie dame. Comment deviendrait le monde sans toi, petite Rose ? Tu es une fille, une sœur, une mère, une épouse. Vous êtes la seule individu que l'homme supplie, que l'homme conjure et qu'il jalouse. Il arrive parfois, tu es battue, méprisée, bafouée, mais vous pardonnez, car avant d'être ce que tu es, tu étais créée par la force de l'amour, dont le bon cœur, c'est le cadeau que Dieu vous a donné. On ne naît pas femme, mais on le devient. On peut être timide, fragile, même battante. On peut être douce, protectrice, mystérieuse et même séduisante. Mesdames, mes chères mères, mes honorables femmes fortes, merci de votre présence et de votre écoute. Au nom de tout l'amour que vous méritez, de l'amour que tous les hommes vous doivent, aimez-vous comme vous êtes. Nous sommes nés pour être aimés, mes chères dames. Les hommes, écoutez le cœur des femmes. Ressentez près de vous son âme, protège-la, dites-la que tu l'aimes tout le temps, car sans femme, homme, tu n'as ni force ni arme. Comme a dit Grand Corps Malade, derrière chaque grand homme se cache une mère qui respire, derrière chaque homme important se cache une femme qui l'inspire. Elle est la seule qui peut te sortir dans la misère, elle est la seule qui peut te construire en t'enseignant, en te berçant, en t'aimant. Donc sois reconnaissant, mon frère. On me disait que si Satan a été choisi de parler à Ève avant de parler à Adam, c'était que si Ève est convaincue, là Adam est convaincu d'avance. Homme, ce que tu penses chaque instant de ton silence, seule une femme est capable de te glisser tes idées fortes et lourdes dans tes pensées. Chers messieurs, je vous demande, comment sera le monde sans femmes ? Comment survivront les hommes sans avoir à côté eux une si jolie dame ? Merci. Marahaba mendji. Hata mpaka ndapvanu karidja kandza rifamishane, ngaridjo na ukupe mawasiliano, ukaya sartimizi la barnamaji ya usiku rakandza riyenshi pvwadzima nanyi. Sha habeshelea, ronesa ukaya usiku wa leo unu, ritukuziwa na wananyasi wendji baada wanashama wahe Club Académique des Juristes Comoriens warenga funvu, sha wadjau wala wapvandzi, rambao nde maslameurs, maslameuses, watamani pvao wadje warenge funvu harumwa mkontsi hama nda unu, ili hauhishimu, haudai zila haki ikao mdrumshe lazimu yanikiwazo. Bahati nkuu ya ukaya ngasi harumwa entsi ya Komori, ntsi ikao emdrumshe yo pvamwe hakuu, sha ketsuzi ya ukaya usiku hama leo, ulemengu pia ikao ngwauvuluwao, leke karipara wanashe hatru wadja waletsa ledji ya ukaya, zo kweli ngasi harumwa ntsi ikao eze haki ze mdrumshe zo ustahili hakuu, sha ketsuzi ya ukaya wandru kwashelezizana, zila idjo ka wandru wandzao wazidiwaze, ili wandru wadje wasane wazivirilie hakuu, zila ikao ndo zifanyishihao, wandru wazidi uzifanya ukaya, ngaridjo kaya ngasi harumwa ntsi tsena wadjau ikao, emdrumshe ye upvamwe hakuu hakuu, ngasi harumwa dini ikao, emdrumshe ye upvamwe hakuu hakuu, sha ketsuzi ya ukaya ridjo shelezana, yo nde maana pvwikao usiku wa leo unu, wanazioni wafanyao sharia, watamani wadje waridje hadisi ze mbapvi, ole nizo ikao ngwafikirio, nizo nsando pvanu ukaya ze mada mshindzi ikao zikaya pvanu, ne zitrendwa zidziro ikao ngazidjiriziwa mdrumshe ya henu siku radjuha ngarishio ukaya, mwanamshe fulani hafanya ndro fulani, mwanamshe hatosa mala fulani, ukaya hadjuruhilwa, izo zontsi pia, emdrumshe, udjihundro harumwa wadjibu ukaya himi yaletsedji, wanantsi pia wadjuhe, waletsedji, izo miongoni mwa ze solution ikao wazi proposer pvanu ukaya, inu tsi bwana ya mdru mdzima, sha inu bwana ikao wandru wontsi pia, ilazimu, wasihane mihono, wawane, ne zitrendwa zidziro ikao ndo zilio, ili wandru wadjokana mujitamaa wa kikweli, ukaya, mdrumshe katsi yapvo kapvatsi wanadamu, ukaya mdrumshe wende uzayo, ikaya mdrumshe hangamiziwa, kadja zingarwa namna lazimu, yapvo société pia, ngenda na hangamia, hata mpaka ndayapvo, ngaridjo pveshela marahaba, wandru ikao ndo mwaristahamilia, harumwa ye matangazo yahatru, na mbushiriani wakati mwema, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.